Celengannya mau aku bolongin dulu biar uangnya gampang masuk. Pokoknya sekarang aku mau rajin menabung. Snack, ayo dibeli. Waduh, ada tukang snack lagi. Mana uangnya udah aku masukin? Ayo dibeli snacknya, mumpung lagi promo nih. Mana lagi promo lagi snacknya, bodo amat aku bongkar lagi aja celengannya buat beli snack. Apa sih itu? Apa sih? Coba sih. Om, beli om. Mau beli apa, Dek? Nih om, uangnya 50.000 dapat apaan? Wah, kalau 50.000 dapat semuanya, Dek. Nih. Pokoknya mah jajan aja dulu, nabung mah belakangan.